Ajin titiang marupa gunung. Inggih Ratu, Sang Prabu Palungguh Cokor I Déwa. Nawegang titiang ngatur uningayang, yéning mungguing ajin titiang wantah mapragayan gunung. Kocap gunung Kolagiri. Yata kocap mapesengan Gunung Kolagiri, boya ja nénten sios. Ibun titiang marupa tukad. Yéning biang titiang, ibun titiang baosang punika wantah marupa tukad kadi asapunika, Ratu. Kocap tukad sukti mati. Mungguing pesengan ibun titiang punika kabaos tukad sukti mati kadi asapunika, Ratu. Pradé wénten iwang titiang. Inggih nawegang Ratu, yén pét pradé wénten iwang, raris rikalaning titiang matur. Titiang nunas sinampuri. Inggihan punika lugrayang, lugrayang titiang lungsur pangampura.